Amigos, amiguitos, ¿todo bien? ¿Escuchan ese ruido? ¿Escuchan ese ruido? Bueno, Play 2, tocan atrás el cable AB, se va el ruido. Bueno, si no es eso, es el cable rojo, ¿sí? Lo desconectan, dejan, si da imagen amarillo y blanco, alejan el cable rojo de las entradas o del televisor, lo alejan, porque eso es lo que hace ruido. ¿Sí? Les dejo la enseñanza porque el cable, por más que no esté conectado, si está cerca del amarillo y el blanco, hay veces que sigue haciendo ruido. Bueno, aguante Argentina, nos vemos.